Be fãa gilli sẽn get Savane TV wakat kãngã wã, ad wakat kãngã wã yaa sẽn na n dɩk rasem a yopoe wã pʋgẽ, Alaji Zida Bʋaka sɩd naab sẽn kõ tõnd yel-bũndi ne tagsgo. Reen soog tɩ d na n deng n talla yãmb tɩ d kẽnge sã ne tẽne wã re tɩ janvier kiugu rasem a tãab daarã. Alaji Zida Bʋaka sɩd naab yel-bũndã wilga tõndo tɩ kongr hakɩka pa yãmb sẽn lʋɩa ye, yaa yãmb sẽn na n lʋɩ wa tɩ tɩb sẽn yiki n pa paam bũmba pʋgẽ ye. La b paasa tagsg n wilg tõndo tɩ yɛla yiib n be dũni wã n wõn taaba la b yaool n pa yembr zãng ye. Dẽnd yaa Yakuba Zakob Bari sẽn paam sõngr ne Alaji Zida Boka sɩd naab menga tɩ b na n wɛgs tɩ d bãng yel-bũnna ne tagsgã sẽn yaa to-to. Binere tɩ www.savanefm.bf.net.org yãmb sẽn kolsa tãabã yãmb wa n tʋg n be ãn dũni wã ween vɩɩsa a naasã bãng tɩ yaa yam paals radio pẽn-kʋndã zugu la yãmb sẽn be wa la beedme la y na n paama la gizida bʋakar sɩd naaba tɩ b kõ yãmb tagsga la yel-bũnda rũndã tẽne wã pipi yʋʋmda pipi yel-bũnda yeta tõnd tɩ bõe ala gizida bʋakar sɩd naab yeela tõnd yaa kongr hakɩɩka pa fos luiisã ye yaa fo sẽn tõog n tʋg n tik n yiki n pa paam bũmb fo luiisã pʋgẽ wã fo luiisã pa karem fo ba bile a bõe lub fo fo ba bãng mengẽ yẽla kongr hakɩɩka. Ninsaal kongrã paa luiisã ye fo sãn lʋɩ n tik n yik n pa paam karengo fo kongame. Yẽla kongrã menga. Ba loɩs tõe n yɩ sabaabu yɩ kareng ne fo tɩ fo sẽn yikã fo paama bãngr fo luiisã pʋgẽ. Sɩda. N bao yam mosã n da le lʋɩ nindaare la fo sãn lʋɩ n tik n yiki pa bao na n bãng yaa bõe n lub maam n luba fo wa na ne lubs lame. Wala. Tõe tɩ lʋɩ kãng mengã wẽnde wẽnemã yɩ pipi lʋɩɩsã mosã dẽnde lʋɩɩs buudã fãa yaa karengo ne a soaba fo wã tɩ tʋm tʋʋm ning fãa fo wã tɩ paam kongre a yaa kareng ne fo. Neba ni yetẽ tɩ y sã n tʋg n lʋɩ bɩ ra ges fo sẽn lʋɩ wã ges fo sẽn laak yaa sẽn na sagl. Mam soaba fo sã yaa commerçant n koos n lʋɩ fo tagsame n gese yaa mam daabẽ wã la mam pa ra sõma bɩ mam koosgã wã la koosgã pa zemse bɩ log ning mam wa ne wã pa log ning nebã sẽn date. Yaa gãenga sãn dar dɩpɩ wã piipiiga ye koosda nii. Na ra yẽ la yõod kõ zĩnd. Ye ligsa. Dẽnda fo sãn magem sãn ges yaa bõe n kɩt mam lʋɩ fo na n bãnga bũmb ning n kɩt tɩ fo lʋɩ la fo sãn ket n tar kẽndba tɩ yaa fo kẽ kʋtga zug la fo bɩ. Wala. Fo neng wat n pa tar sẽn wilgde. Pa tar wilgde ligrmã wã meng na wa saam. Dẽnd n dɩka mam sog ne commerçant la pa be bale tʋʋmã buud fãa a tara a sẽn lʋɩt la sẽn yikdi. Sɩda. Fo wã be tʋʋm pʋgẽ fo mag n ges tɩ fo lʋɩyame lebg n ges yaa bõe n kɩt mam lʋɩ. Wala. Fo sẽn maga fo bãngda bũmb ning kɩt tɩ fo lʋɩyã fo tar n le poorẽ n maan tɩ sõma yɩ fo sẽn da maan pĩnda. Pĩnda beoog fo gilg tabe fo pa yaa koak ne fo sẽn mi sora wa. Aywa ala yɩ kẽnga tao dũnda yibeoogã b tʋg n paasa tõnd tagsgo b tagsgã yeelame tɩ yɛla yiib n be dũni wã pʋgẽ wõn taaba la b yaool n pa yembr zãnge gese mange bɩkem sẽn lʋɩ zoang zaɩdg pʋga a ne ned sẽn yɩ ned sẽn lʋɩ n yi mange tɩ y zug n lʋɩ n pa zã mangre awa yaa soaba tolg dabe mange tɩɩgã zugu lʋɩ la ye pa zã mangre yaa soaba nina pa ne. Zãad yaaga. Zãad yaaga. Sã n da boond tɩ ka-lɛɛga. Ka-lɛɛga tɩ mangrã wa yɩ lʋɩ ye nengẽ wã yaa zu-noosã bɩa bõe. Dẽnd yɛla yiibã wẽnda taaba. La pa yembre. La sãn mage paoongã pa yembre zoangã zĩig tɩɩgã tẽngre. Wala. Ne a yaaga tɩ mange bɩɩmda yi mange tɩɩgã zugu. Lʋɩ lʋɩ yaagã pʋga. Oh, a zu-noosã ba. Pa zĩ-noogo. Wala. Yẽ zoangã la re la yõ soaba yaa neda meng n yi mange tɩɩgã zugu n far n lʋɩ la a pa zã mangre. Yẽla kẽngã mange baoob. Ka mi yaa kẽng bũmb bao la a yɩ tɩɩgã zugu n lʋɩ tɩ mangr pa tũ ye. Yẽ nengã pa. Fãa yaa sẽn lʋɩ la paoongã pa yembre rat n yeela koɛɛ-koɛɛga wẽnnaam kũunã ninsaal kũunã pa yembre. Wa n zɩba. Fo tõe n tɩ bao bũmb ning fo sẽn da pa segd n bao bũmb ninga la pa tɩ le tɩ fo tɩ baoa ye. Fo sã n yik n modg ne pãng n na n tɩ baoa, fo tõe n wa ned ning sẽn yɩ a mangã tɩɩgã zugu lʋɩ ne pãnga. N pa zã mangrã ye. Yaa sɩda. Zoangã sẽn zĩ tɩɩgã tẽng ne a yaagã, Wẽnnaam data rɩ mangrã, a pa tar nin n dʋʋda, a pa tõe n yik n saam bablem gese lʋɩa yɛ a yaagã pʋga la Wẽnnaam saglg mangrã. Ba zoal fo ra yella pondr pʋɩr pa roti. Fondr pʋɩr pa roti. Dẽnde d ra yĩme tɩ modg n bao ne pãng beeme, Wẽnd sẽn kõ a soab me beeme. Wa zɩba. Sã n mikame tɩ yãmb yãa ned sẽn be zoangã zĩigẽ, bɩ maan sugr tɩ yaa Wẽnd n lok zoangã mange tari. Baa bʋʋgda yɛ to-to fa basɩ ba tɩ yaa yẽme sasa. Yaa woto dɛ. La fo wa yik n wõr ne pãng n dʋ tɩɩgã, Wẽnnaam sã yetɩ fo ra rɩ tɩɩgã bila, fo lʋtame n pa zã tɩɩgã bilme. Fo pa yaa yella. Lʋɩ zaalle. Lʋɩ zaalle, fo yaa da be biisã sʋk. La fo pa sigd bũmb ye. Oui. Wɛgs n paase tɩ yɩɩda. Mam boorame tɩ wɛgs tɩ ned fa tõe n wɛgsa ya bala ned wo ned sẽn kẽ zĩig pa yi ne bũmb noorã wã wã la beene sẽn kẽng ne yam ninga sã n yaa Wẽnd pʋɩɩrã ba y pa namse, Wẽnd kũunã pa tar poussière watam bala tɩ y kok bala rẽ wã na lags yaa yʋʋm paal la yaa bɩ lagem taab yetɩ Wẽnna lokdo. Wẽnna lokd fo Wẽnna ningd zoangã zĩigi. Wala Wẽnna pʋɩ kõ. Tɩ pʋɩɩrã sigda toor bala. Wala tɩ yaa tõnd dẽnda. D sã n kẽng ne yãmb talata sẽn yɩ janvier kiugu rasem a naas daarã, ad Alagi Zɩɩda Bʋaka sɩd naabe yel-bũnda wĩndga tõndo tɩ baa wakata toeengã a pa yẽesd pĩnd-dãmbã sẽn da tʋm n basa ye, la b kell n paasa tagsg n kõdo rẽ n so t'a Yakuba Zakob Bari na n wɛgsa a fãa n leeba tɩ d bãnge nafa wã sẽn be a pʋgẽ ye. Rũndã yibeoogã Alagi Zɩɩda Bʋaka sɩd naab yel-bũndã yeta tõnd yaa tɩ wãnkata a pa tol n tõe n yẽes rapa ra tɩ tɩ nin-kãsemsã sẽn tʋm n bas bũmb ninga vuunã a pa yẽesde. Donc moasã yeta koɛɛga tɩ a maan tɩ b tar n gomd sã wã ka yelle. Yãmb sã n maan n dɛglg pa na n menem ye, pa na n menem tɩ b na n yõdg n tẽegda yãmb sẽn tʋma saba wankata ne a woglmã sẽn yɩ to-to wã. Tõnd ket n zĩime n wʋmda Samori Ture yella sẽn yi hal Gine soolem t'a zab ne nasaar dãmbã n tak wa tãag tõnd ka rũndã. Wankata ne a woglmã tõnd wʋmda a Gimbe Watara sẽn tʋʋm tʋʋm ninsã kɩba sẽn ket n tak wa tãag tõndo. Wankata ne a woglmã tõnd wʋmda rĩm-biigã yẽnenga kibara sẽn tak n wa tãag tõndo. Wankata ne a woglmã tõnd wʋma capitaine Thomas Sankara yella kibara sẽn tak wa tãag tõndo. Wilgda tõnd tɩ bõe yãmb sã n yɩ rao n tʋmda w tʋʋmde baa wankata sẽn dɩk to-to fãa gilli b pa na n yĩm yãmb sẽn tʋm tʋʋm kãsem ninsã a yella ye. Yãmb tõe n kiime mogda tõe n moka yãmba n mok y poor n mok y nenga la sẽn sõs n maanega yãmb sẽn tʋm tʋʋm ninga yẽ paada tẽn-gãng poore tɩ b yõdg n goamda. Rẽ mosã ned fãa modg n kẽesa menga wen-sõngã la maan neere zĩigẽ tɩ f yʋʋr pa menemd moog ye. La yãmb sã n zĩig tɩ yaa tʋʋm gosdo yel-yaalse tɩ m zogd tɩ m bao yam zĩig n zĩnd n gʋsge la fʋrg yaalse n yik wã sã n zot wa yẽbga zĩig dat yãmb sã wa kib b tẽegd tɩ a zagd dãmb da zĩnd ka ãd n tõe n zĩnd tẽegd ra yũud kʋdr sẽn da zĩnd ka yelle. Alphonse yaa be laado pa gomda la woto rẽnda yãmb tʋm ninsi n na yɩl n yɩ raood tʋʋmde tɩ nebã wa yõdg n tẽegdẽ tɩ yʋʋm ning zabrã a le liõ rãmb zabame n gãndg toadgã n kẽen tog n yet tɩ b bas tɩ b yõk tẽngã naab n wa ne tɩ b tẽegdẽ tɩ rap n tʋm wotone. La yãmb sã n pa maan baa fʋɩ n lagm zĩig getẽ tɩ yaa woo a wã wa lebg sɩndgd n getẽ tɩ rẽ pa seke yãmb n lebg mitbã mosã journaliste bɛda ba cosga n del mosã n dee ne ka fa n wẽ pa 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 t'a puudã zẽke tɩ fo forg mosã n gir zuga wa boab magle yaood mosã n zĩ n zota na n tog tɩ a naabã yir zakẽ wã ye yʋngẽ ha pa yɩ nana dɛ tõnd sẽn zĩ wã kiba ya watame wa naabã meng pa gũ wa naabã pa gũ paka fo rẽndame tɩ ned fãa kẽesa menga wen sõngẽ n tʋm kãsemse n tʋm daood tʋʋmde tɩ f yʋʋr pa moogo tɩ sã n tʋm woto y wat n yãmb tɩ b tẽegd yãmb yelle aywa d kẽn koɛɛga tɩ alagi leb n tʋg n kõ tõnd tagsgo rũndã yibe wã tɩ d sõmba maana wãna n gɩdgd mengã ne nin-buiidã sũ-puurã sẽn watã yaad modge n deng n wʋm nin-buiidã kelemsã nin-buiidã kelemsã tɩ d sã n wʋm b sũ-puurã d na n põsa lame nin-buiidã kelemsã yaa bõe yãmb mi yaame tɩ ned sã n wa yeta a zaba ne fo t'a sũurã puugame t'a a tolg n nerbame yaa fo sẽn maan tɩ loogã zug ra tɩ tɩ bõe fo tõe n kẽname n wa peng maam tɩ mam lak wa tɩ fo wa tab maam tɩ mam foog m naoor wa tɩ fo tab n paas tɩ mam kelem ye ai la maan woto ye tɩ fo lebg n le wa zẽk naoorã n na n tĩng ka-ka-kai wakat kãngã wã ra tɩ ye tɩ mam sẽn da yãbda la m da kɩlemdẽ wã la m da wilgd fo tɩ zabdame wã fo pa kelgd ye vẽeneg pʋgẽ yɛl n namsd nin-buiidã kom n namsd nin-buiidã ko-yũud n namsd nin-buiidã zɩɩlem n namsd nin-buiidã karen-kaalem bãas n namsd nin-buiidã yõ-kogl kaalem n namsd nin-buiidã nin-buiidã bee sẽk pʋgẽ b bee zĩig ning sẽn yaa nang neba b ratame tɩ b kelge la b bãng tɩ b kelga b lame b ratame tɩ b yols-ba tɩ b bãng tɩ b tara zu-soab n dãmb sẽn yolsdba la nin-buiidã sã n tʋm koeese tɩ b maan sug tɩ ka yaa sẽka tɩ b maan sug tɩ ka pakame tɩ b maan sug tɩ tõnd pa gũs zaame ye tɩ ned baa yen ka be n yetɩ yẽ wʋmdame ye ned baa yen ka be n yetɩ yẽ kelgdame ye tɩ kibara pa lui ned sẽn sõe n maneg yell tʋbrẽ ye bãng tɩ yaa wa raad yãmb sẽn tar wɩɩsg n tar wɩɩsg n tar wɩɩsgo n zame a sã n wa yɩ bugmã yiu daare a sẽeda sẽn dat n sẽ wã fãa gɩ tɩ bɩ wakat kãngã wa y tɩ woto n tar tõnda sõngẽ tɩ yel-kãngã yi soka tɩ yel-kãngã sã n pa paam manesgo yaa nin-buiidã yãbra la rẽnda nin-buiidã kelemsa la rẽnda b kaasga la rẽnda yaa wakat kãng la b rat sõngra hakɩɩka tɩ y sã n pa sõng b wakat kãnga tɩ b yamã sã n wa yi tɩ b sã n wa pa tar b sẽn na n maanega tɩ b sã n wa tʋg n teeg b yãoogã poorẽ wã tɩ poorẽ wã lebg bok tɩ sã n tus b na n luyame tɩ taoorã lebg yãmba bõe-yẽesã n yãsbe n tar hakɩɩk tɩ b na n kẽ yãmb bõe-yẽesã la pa gũusi bõe-yẽes ning na n gãndga lalga ala gɩɩsda boka sɩd naab sã n kõ tõnd tagsg la yel-bũnda yaa wẽnemã kõ fo kĩng d sã n kẽng ne yãmb arbã sẽn yɩ janvier kiuug rasem a nu daarã ad ala gɩɩs zĩda boka sɩd naabe yel-bũnda yeela tõndo tɩ yãmb sã n sĩnd n garabdẽ ad yaa sĩndmã kom n na n kʋ yãmb la paasa tagsgo sẽn wilgd tõndo tɩ ned sã n me rooga yembre yaa ro-yɛng bal la s tara la ned ning sẽn pa tol n me a roog n pa tar roog baa yembrã yẽ yaa rot tusr la a tara re n so tɩ alaji zĩda boka sɩd naaba sẽn yaa bãmb n kõ tõnd tagsg ne yel-bũnna b na n sõnga Yakuba Zakob Baari tɩ b wɛgsa fãa tɩ d wʋma vẽenem tɩ rũndã yibeoogã d paama alagi zĩda boka sɩd naaba d roogã pʋgẽ kaane bãmb y mime tɩ daar fãa pa wa zaalme baab sã n nin pa tõog wame. B tʋmda biiga t'a a wa ne laaga tɩ tõnd me nin lak n ges rũndã yibeoogã b waame b zãa bũmb waabo b sã n wa wala wotone yaa tagsgo la yel-bũnde la yel-bũndã rũndã yibeoogã la gizida woka sɩd naaba tẽegda tõndo tɩ yãmb sã n garbd ne sĩnd n garbdẽ sĩnd kom n kʋʋd yãmba kiida kom sĩndgã pʋgẽ. Donc rata tɩ sã sã na n garb bɩ zẽ koɛ tɩ yi kɔa a tɩ yaa bõosgo bɩ bõos tɩ yi tɩ bãng tɩ b bõosdame. Fo sãn solg f bõosg yaa fo solgdame n ki kaalem kũun kũum fo solga f bõosgã. Yo ned ra bãng tɩ bõos. Fo zĩime fo pa tar n dɩtẽ la fo yetɩ fo kõn zẽk koɛɛg n togs ned ning sẽn na n fãaga fooge sĩndmã kũum n kʋʋd fo. Sĩndmã kom n na n kʋ. Sĩndmã koma kʋʋd f lame bale fo pa tog fo ned ning me sẽn tara n tõe n kõ fooga ka mi tɩ fo pa tare. Fo pa yaa yella. Fo na n sɛg baari t'a maneg n sõom pɩnda fo tẽ tɩ t'a sẽn zĩ woto a tõe n manega ye. N tar log-logã tosr na n yɩ t'a log-logã wa yis lo-tiisi tɩ fo ket n zĩ. Pa zemse. Fãa n tõe n bao tusr n kõ a bs kõe. Koɛɛma koɛɛma. La ra gɛsa fuuga la gɛsem fuuga tɩ il faut ba pa penge koma tõe n tara lame wala ning fuuga. Wala kaoos fo sɩd naaba tog sɩd yibeoogã. Dẽn ned ning sẽn solga bõosgo sĩndem kom n kʋʋda. A home la fo sẽn ni n zĩ sĩnd n dat tɩ mam gom daar fãa tɩ fo rɩtẽ wã bãng tɩ koma na kʋ fo ala gi kenga tao dũnda yibeoogã a paasa tõnd tagsgo la tagsga b yeelame tɩ ned ninga sã n me a ro-yɛnga tara ro-yɛnga la sẽn ka a roogo tara ro-tusre ya a ka roog n tar yaa sẽn na n zoe bõos n gãan ka la tɩ gãan ka bɩ. La pa sɛ wa. Yeelame tɩ sã n dat tɩ wʋma võorã b yeelame tɩ ned ninga sẽn tara pʋg-yɛnga na ned ning sẽn fura pʋg-kʋɩɩmã yaa wa pagb tusr la a furi ye a sã n fur pʋg-kʋɩɩmã. Pagb tusre sã n bas woto kõ wɛgse toore. Aye pa tõe de rẽnda fo lob bilf yaa tɩ d sɩng wombo. Yãmb sã ka yʋl la bõe? Markusi. A bari me makusi wã yʋʋmã wã la woto. Yʋʋm piiga la a wai. Bãng tɩ fo sãn da beene la loaase fo rota sõora yɩɩga woto. Yɩ tɩ yaa sɩd la. Fo me be wa tɩ koomã mindig sʋra tɩ pa tõe n yek sobr rãng wa tẽngã pʋga. Yaa woto. Ye pa tõe n be ka tɩ yaa naong woto t'a tao tɩ fo wa sɩɩsẽ sã wa ges tɩ sɩɩsẽ wã pa sõma tɩ fo sãa bõ neer villi. Fo pa yaa gilgr ba. A gilgr bala fo tar gilgr woto wã fo rota yaa tusri. Yaa sɩda m wʋma võorã mosã. Fo sãn mes toor n doogo fo yaa ro-yãng soaba. Wa f bee be n gãe bala. Fo be n gãe bala la fo sãn be lo-waase fo rota yaa tusri. Wa bũmb kɩdg fãa ba yaa solg n gaamd daar fãa mam pa tõe n be roog pʋgẽ tɩ solga gaamd wotore m na n toeeme yĩnga sõngem ne roogo démarchɛɛrdã pa sõngem tɩ b paam doogo wa t'a tao tɩ fo le toeeme yĩnga. Dẽn sẽn pa tara roogo sẽn pa me a roogo tara roog tusri. La pa sa wa wa yãmb yeela. Watam wa tara roog tusri la sẽn ned ning sẽn me a wã ro-yɛnga. Ro-yɛng la. Fo me a soaba bala fo bee baa bũmb pa zemse fo baood n na n manegame fo baood n na n yɩ tɩ toeem zĩiga. Rẽnda sẽn maneg bala yaa fãoog bala. Dẽnd ned ning sẽn fura pʋg-koeemã yaa pagb tusr la a fure pʋg-koeemã. Wa beoog n vẽe fãa fo ratame n bao pag a to t'a wa rok zu-lɛɛl n ning fo zak n pagã sẽn pa tõe n dokã a koɛɛngã yĩnga sẽn pa tõog n pids tʋʋm ninga fo rat n yɩ kɛɛng tɩ maan tɩ pids tʋʋm kãng beene. Na yɩ boto. Ai, di ba pa na sũnã me yoto. Na yɩ boto bala. Ai, pa ti. A mi tãn da man bɩ a zɩg soab zĩig fãa na yɩ boto. Ai, ba sugri pa ti la yo. Dẽnd kɩmɛ ratame n wilg d tãpã ned ma rãmba. Tɩ b yɩ nidg pãng rãmba. Yɩ nidg pãng rãmba bala fo sã n yaa kʋɩɩma. Fo n pa tõog n tʋm t'a zĩig ninga pagã t'a na wa tʋmd n kõ fo sɩda. Ya woto. Baa t'a pa wa zakẽ wã. Tɩ fo zĩ yãbd mosã. Fo n pa tõe n segl sõma wã. T'a yɩ tɩ kẽng n tɩ rɩ sẽn segenda sõma wã. B yãkd ningda noorẽ. Ya woto. T'a rɩt la laade. Yɛla yaa wʋsg n pa tõe n sõdsa ye. Sɩd pa tõe n sõdsa. Tɩ pagba tog n maan fãa ra yetɩ ay mam pa yaa tõe n zĩ n yaa note maan yaale. Yaale. Fãa pa yaale ned a to na tɩ yaal n dɛɛga. Ya woto, woto. Vraiment fo yɛla sẽn da zoe sak tɩ yaa Yẽla woto. woto ba tɩ. Dẽn pʋg kʋɩɩm sɩda yaa pagb tusd Rẽnda sɩda. pag modg bala n da yɩ kʋɩɩme. Sãn yɩ kʋɩɩm fãa. A bala loogame. Ra wa yaa yɩnga. Paabã pʋg taab tusri. Paabã pʋg taab tuur bala. Aywa, dẽn tẽedame tɩ m rãmba m tapa sẽn yɩ taaba mam kom pugli wã wʋʋme sõma tɩ yãmb la mi tɩ ba zĩigka wala la m pa tõe n sõng zĩig fãa ye ka wa yaa yãmb me wɩsg y menga tɩ yaa la gi gomda yaa gõa zugu sã n yɩ kʋɩɩmba bɩ y bãng tɩ ra wa pa yãmb yees ye la y sã n yɩ nidg pãng saba ra wa pa tara sẽn deede sẽn yɩ fãa wata be yaa yãmb n soe ra wã rẽnd sã la gi sã n kõ tõnd tags kãnga la yel-bũn-kãngã rũndã arba sẽn yaa janvier kiuga rasmã nuwã ad yaa wẽndmã rũms tɩɩm ning sẽn yolsd ãdem-biisã tɩ boond tɩ kõnfo kĩngã me a zoe n be savane daagã pʋga ka la ka na paam taaba foar kɛɛngã pʋgã bɩ tɩ pʋʋs b tʋʋm nanda. D sã n kẽng ne yãmb la musã sẽn yɩ janvier kiugu rasem a yoob daarã sẽn tũud ne kõnfo kĩng sabab Alagi Zɩɩda Bʋaka sɩd naab sẽn kõ tõnd yel-bũnd ninga wã wĩnigame tɩ sãnem pɛɛlg ba ne sã n tar bãnde bɩ a rẽgmã to-to ad yẽ n baas n sõ tãmbr sẽoog sẽn yaa yɩlgemde la b kell n paasa tõnd tagsg sẽn nafd tõnd re n kɩta Yakuba Zakob Bari bãmb na n kẽ a pʋgẽ tɩ d paama vẽenemam. Bɩ d kẽngẽ tɩ yaa kõnfo kĩng tõog n pak kolengã n kõ tɩ tõnd na n dɩka la gi Zɩɩda Bʋaka sɩd naab tagsgã la b yel-bũndã tɩ d pʋɩ ne taaba rũndã yibeoogã ala gi Zɩɩda Bʋaka sɩd naab yel-bũndã wilga tõnd tɩ sãnem pɛɛlga ba a tar zãnga bɩ rẽko a sã wa tãmbr sẽo sẽn yɩlgemdɛg rẽnd gomda la wotone sãnem pɛɛlga nasaadãmã sẽn boond tɩ diamant yẽnda a baa tar zãnga diamant ba b pʋs nan pa pɛka nan pa yɩlga b yãa ba t'a reg ne a gõgsa la a londa la a fãa gita nan dɛga yẽ a ket n sã wã tãmbr sẽo ra tɩ kuga kug yũngã sẽn dɛg moog n dɛg yaa bedra baa ye yaa zãmb wa tãnga a ne sãnem pɛɛlga a pa yembre ra tɩ yeelame tɩ moosã ne yeelame tɩ sã n nag noaaga a mi tɩ n daade ned ning sẽn mi a sãnem pɛɛlga n daad sãnem pɛɛlga sẽn mi a sãnem valɛɛre n mi sãnem võore wakat kãngã tɩ yãmb sã n mi sãnemã võore la y mi sãnemã sẽn zem to-to y pa tõe n tɩ rɩka n mak ne tãmbr sẽoe pa yembre rẽ wa kɩtame tɩ yaa la gi-gomdã pʋgẽ yaa sẽn na n wilg tɩ yɛla maana toor-toore la a leb n tʋg n maan tɩ yɩɩ taab n be tʋʋmdã pʋgẽ sãnem pɛɛlg yaa kugri tãmbr sẽo yaa kugri la kuga pa yembre tɩ Côte d'Ivoire dãmb ne yetɩ piisã tũuda taaba la b ligda pa yembre rẽnd yãmb miime tɩ wakat ninga bũmb ninga sã n ning tɩ ziir be be tɩ waoor be be yẽ sabã a ne sẽn keta pa yembre wõ ne yeelame tɩ albark kankam sã n soe tãngo bila yaa valɛɛr sẽn yɩ taabã la woto vɩɩmã pʋgẽ me yɛl wɩsgo yɩɩda taab wotone nebã naamã yɩɩda taaba nebã arzɛka yɩɩda taaba nebã yãoogã pãng yɩɩda taaba nebã bãngrã yɩɩda taaba rẽnd bũmb fãa pa tõe n dɩk n tog mak ne a toor-toe la sã n wa ta bala a mit n daade yãmb tõe n yaa neb a yiib tɩ b zĩ wã tɩ ned sẽn yaa. Zug sẽn vʋɩ ne yɛla sab sã n ta la a mi tɩ yã wã saba yaa bãngda, yã wã saba a pa be bãngrã pʋgẽ la ya wall n pa gʋls b rĩyã zugu tɩ a zagl la bãngde dalil bala na n maan t'a sã n zẽk baa yaa moor bilfu bɩ fo mi tɩ a yã wã sabã kelg yã wã n yɩɩd wa yã wã bala yaa yama la sẽn kell n dɩk n mak woto n na n bãng n yɩɩda a to. Rẽnd alagi sẽn kõ tõnd yel-bũn-kãng loogr poore paasa tõnd tagsgo rũndã yibeoogã b yeelame yaa tɩ yaa zu-boka wubsgu n kɩt tɩ nin-wẽnsã lebg zoense wã yaa gom-tako zu-bok wubsgu kɩt tɩ nin-wẽns lebg zoense. Yãmb sã n yaa nin-wẽnga, yãmb pa rat tɩ ned paame, yãmb pa rat tɩ ned a to naf ye, yaa wẽnglmã kaseto la wotone la yãmba nin-wẽnsã sẽn pa rat ned paangã bãngẽ tɩ yãmb sẽn be zĩig ninga yãmb me neng n na n yõsa woto. Yãmb wat n na n tʋg n ta zĩig ninga mikdame tɩ yaa zu-noogã sẽn looge tɩ lebg zu-beedã poussière n buiid yãmb mosã poussière kãng zabda nin bala fo sẽn da tẽed f na n paama bũmb ninga, fo sẽn da tẽed tɩ f na n gãda bũmb ninga n wa tat yaa wa fo gãda lame n yõsg t'a walga lebg n kẽed fo, t'a pems toolgã kẽed fo, t'a wubsgã kẽed fo baasd f nina tẽgb bala tɩ bõe a paam la tɩ yaa la gɩ tẽegd tõndo tɩ wẽnem dãmbã mo sãn yeelame tɩ pʋtã ned yũuda a baool koom wẽnem dãmbã me yaa wubs kãnga n yaa zu-bʋka wubsgã bala fo zɩ n paam zu-noog la fo sẽn yaa wẽnemã saba Wẽnnaam pa rigda zu-noogã n kõ nin-wẽnge yaa nin-sõng bala n paam zu-noogã tɩ fo wa wẽngã sab wata toujours en retard yaa poussière la fo wat yẽ paam n koangame la yaa mi t'a zabdem la tẽeg pa sãamda moabi an tẽeg tɩ f na n paamame sãm tɩ f gãd saame mik fo sẽn mobga yaa vɩʋʋgã a poussière wãnkat kãngã nang be ne fo. Ala gɩ zɩda boka sɩd naab sã n kõ tõnd tagsg la yel-bũnda rũndã yibe wã yaa wẽnemã kõn fo kĩnga. D sã n kẽng ne yãmb arzũmã sẽn yɩ janvier kiugu rasma a yopoe daarã ad alagi zɩda boka sɩd naab yel-bũnna wingame tɩ wẽng sẽn tɩg n yɩɩda taabã fãa ad yaa tẽng taoor soaba bɛɛba sẽn waoog n yɩɩda sõm dãmb la wingame me tɩ dũniyã pʋgẽ ad yaa sula yiib n be be sẽn kẽed ne tagsg ning b sẽn kõ tõndã re n kɩt Yakuba Jacob Bari yaa bãmb n na n wɛgsa fãa gill tɩ d paam vẽenem. Rũndã arzũmã yel-bũndã yeta tõndo tɩ wẽng ka be n yɩɩd tẽng naab bɛɛb sõor sẽn yɩɩda sõm dãmb ye rẽnd wẽng le ka be n yɩɩd tẽng naab bɛɛba sõor sẽn yɩɩda zoa-rãmb ye rat yeela koɛɛ-koɛɛga la vẽenega tɩ gom-kãngã pa ligl ye yãmb sã n yaa taoor saba n zãad zãma tɩ zãma wã soka yãmb bɛɛbã sõora yɩɩda yãmb zoa-rãmbã sẽn gũudb yãmb na wã sõora yɩɩda sẽn teend b yãmba yãmb menga bãngame tɩ yella yaa yoogo bala moos yeelame tɩ neb la naam tɩ yãmb neba tɩ sõora sã n wa tɩ yaa wɩsgo n pa be yãmb poorẽ rĩngã yãmb tara naamã sɩda tao ning yãmb sẽn be a wã rĩngã yãmb ket n soog tao-kãng sɩda rẽnd yãmb sã n be taoore yaa tɩ sẽn yɩ sabab ning tɩ yãmb wa taoorã yaa yãmb sõm dãmbã n yɩ wɩsgo naoor wɩsgo yaa woto sã n yaa wa bas yaa naamã naame yaa woto a leb n yaa rog mik naam me mikame tɩ neb nins sẽn tõe n kõ naamã yãmb sõm dãmbã n wao be la yella manegẽ la sã n wa tɩ paam naamã n sa tɩ yãmb sõm dãmbã gãoog mosã. N wɛglg wa naaf gãng sẽn koe tɩ yãmb bɛɛbã fɩɩg wa zulum fɩɩgre wakat kãngã zu-loɛɛg n be be zu-loɛɛg hakɩɩka la yã wã la yaa gom sẽn nekd ned fãa ale pa tees goabga pa tees rɩtgo yaa sẽn na n wilg bala tɩ f sã n yaa taoor saba tɩ f bɛɛbã sõor wa yɩɩd f sõm dãmbã bãng tɩ f bee zu-loɛɛga zu-loɛɛg kãseng pʋgẽ ala gi-kẽngã taoor n tog n paas tõnd dũnda yibeoogã yell tagsgo yeelame tɩ vɩɩmã pʋgẽ dũni wã pʋgẽ nebã yaa sula yiibu pipi rãmbã yaa sẽn tar bũmba fãa hal tɩ bũmb pa paoogba n tõe n kɩt tɩ b sũyã yɩ noog ye la ned fãa b pa be sũ-noog pʋgẽ yɩɩm dãmbã yaa neb ninsi sẽn dat bũmb bilf bala n paam n noog b sũure tɩ bilf yẽnem wã me pa tõe n yã ye yãmb pa yã dũni wã yaa nensa yiibã n be beene y yãta neba tɩ yãmb sã n getba yaa wa yãmb dat n zĩnda b zĩigẽ wã yam leo sẽn tar yãmb keelem b tar naam b tar ligdi b tar dogem b tar pʋg neeba b tar bo-bil bɛda b tar zag bɛda b yɛgd sɩls wa b sẽn dat to-to rẽnd bãmba rãmbã yẽ Wẽnnaam tigmã yɛla fãa n kõb tɩ b sũurã yɩ noog bala tõnd sẽn sõda fãa baa yembr sã n pa pao yãmb ya tɩ yãmb tar yã wã fãa la ne rẽ fãa yãmb kẽed n pa gõ ye yɩɩr n na n kʋ yãmba sũ-sãam sẽn na n kʋ yãmba sã n pa yãmb arzɛka koglg sũ-sãam la a yɩɩre yaa bao n paasã wall yaa yɛɛsda na n wa sawa n sõs maanega yãmb sã n kẽ wakat ninga zakã yaa pʋgẽ migdame tɩ laad ka be ned fãa zĩime n wõon f television n gese sẽos la yik n kẽ n gãande b tara bũmba fãa la sũ-noog ka be mi yaa sẽn tũ so ning wa wa n kɩt tɩ sũ-noogã ka be sẽn sõs maanega bũmb yɛra pa paoogba dũni tẽn-gãng poor zugu sẽn tõe n kɩt b kẽ n wẽ siri la ne rẽ fãa b wẽeda siri dũni wã pʋgẽ yaa pipi sulla nebã la woto yiib n dãmbã bãmba yaa neb beoogã sã n vẽeg b tara tẽebre n yee n paam bilfã noog m sũurã m sã n yiki m kẽnda nao sẽn na n ta kilo piiga n kẽng raagã n tʋk m teeda n tʋk sõse tɩ yɩl n koosa meng yaa toogo tɩ m yaool n da tagsd n tɩ rõnda wa tɩ saagã sã n da sek n tɩ m me ra paam n bilfo m na n yãk n da n kut weefo tɩ m sã wa na n kẽng raagã bɩ yɩ nana tɩ kut weefã yẽne pa paam ye bala saagã pa taas ye bãmb dãmba rata bilfu n maan sũ-noogo tɩ bilf yẽn n ka yẽ sã n yik n kẽ yãas n nak n ges kẽrga bɩ baoora woto bũmb ka pʋgẽ wã ye a yama la a wẽno beengo n dat bilfu baa yaa muya yolga meng n della roogã pʋgã a me paam n kɩdme yetɩ mam doogẽ wã rɩ pa tõe n le sa ye bala n paama mu yolg n delle tɩ mui-kãng yẽnd yãabã a yaa toogo bãmb dãmba b rata bilf bala n paam n pẽg wẽnde bilf bala n kɩdme bãmb dãmba tɩ fo sã n ning kõb wakr kobsi tɩ b ta zak wã zaka yaa fɛte yaa tik kãsenga n be zaka pʋga bala b sũur yaa noogo badaare b na n daa zĩm n lagem zẽedã ha tɩ nebã rɩ la b fob b nusi la b pẽg wẽnde ne sabab ning sẽn maana tɩ b vɩɩmã yaa sõma rũndã wã gese dũniyã bãmba rãmba rata bilfu n paam n maan sũ-noore. La b pẽg wẽnde tɩ rẽ ka be ye tɩ bãmba rãmba Wẽnnaam sika fãa n kõba neemã buud toor-toore la sũ-noog ka zakã pʋgẽ ye, sũ-noog ka be ne bãmb menga ye. Yaa bãmba b yiibã min waara yiibã fot rãmbã yiibã woto la Alagi Zɩɩda Bʋaka naaba a rat tɩ b rɩk n wõngd n tees yã tɩ ges goabg rãmbã la y ges rɩtg rãmbã la y lebs Wẽnnaamã a naamẽ wã. Alagi Zɩɩda Bʋaka naab sã n kõ tõnd tagsg la yel-bũnda rũndã arzũma yaa Wẽndmã kõ fo kẽng. Yaa sɩda Savan TV get bãmb ade wakat ning sẽn kõ tõnd tɩ d lebg n na n kẽ rasem a yopoe wã pʋgẽ n vɛɛs n ges yel-bũnã ne tagsg Alagi Zɩɩda Bʋaka sɩd naab sẽn kõ tõndã na n teka zĩ-kãngã la yaa d le tẽega ba tɩ yaa kõn fo kĩng sabab n ket tɩ d na n paam yel-bũnã ne tagsgã y bark wʋsgo yãmb sẽn ket n be Savan TV gesg.